suasana pagi di camp kami di Kepulauan Sumanalan guys. Di camp kami di sini lah tempat saya bekerja nih guys. Camp kami. Awal pagi ini cuaca oke guys, ditahu lah ini petang nih. Camp kami di sini guys. Ini barang-barang orang kampung nih. Isi minyak dulu guys, baru kita naik hutan dah, pergi hutan dah. Apa drum ini? Siapa punya tuh? Oh dekat sini lah. Boleh juga banyak pakai bawa itu kereta satu ah. Ah? Bawa itu kereta satu ah. Selalu saya. Inilah suasana camp kami di sini guys. Ini pagi ini isi minyak dulu. Minyak dulu guys. Ini cuaca nih, saya tahu lah. Malam tadi hujan nih guys. Isi minyak. Baru kita naik ke tanah. Minyak dulu guys. Kaban kita itu hari cat ini menua ada cat Mbak Miri Kayan ya. Ini bahasa Kayan ini. Ini kita punya kawan Kayan ya cat. Kenyah kah? Kayan. Ini Filipino ya. Ini kita punya Manur Filipin. Tuh ayak kita dari Lubuan tuh orang kari ya. Dia punya badan di dosir. Dia punya kawan di luar, dia punya kaki di dosir. Guys, selamat pagi dan berjumpa lagi di channel saya guys. Anak rantau semua guys. Ini pagi ini kami saya bawa anda jalan-jalan. Kita punya operation guys. Dan activity kami di bawah sama jalan guys. Ini cuaca malam tadi ada hujan guys. Jadi hari ini kami menggunakan 2 kereta. Kami naik ke hutan lah, naik ke jalan apa bagus guys. Sama kita punya mandor. Ini bagus lah di rolling. Tidak apa-apa goyang ini di dalam. Pola dalam dong. Turun dah, wan pala rumah. Oke. Wan pala rumah. Ya, down ni mah. Print. Siap, ya siap. Minyak. Oke.
eskaveta good rumah. Hah? Eskaveta good rumah. Dengan kereta. Ni godan eh. Lu kuru. Mau mau sebelum ni. Mau na ten eh. Mau na ten eh. Lu sebelas lut, mau godan mah. Bagus lah jembatan tu. Hah? Tu Saleh di sana tu. Dia mungkin jangan pas saling dia. Lubang tu. Oh, bang. Wih, 2 jam. Nanti balik lah siang. Hari cuaca tidak bagus ni guys. Kena hujan juga ni. Rumah baik ni ya. Bos. Kau kan seradu dia tu. Seradu Melaya tu. Aduh, Pak Puan. Macis, ada macis tu. Lupa dah bawa tadi tu. Pak, minyak bensin kah? Minyak bensin kah tu? Oh. Oh guys, ni gelap dari cuaca kami di sini guys. Kayu. Guys, kosong ketengnya lopon apa tu? Orang ini. Ini lopon guys. Hah? Telepon kosong, belum ada kayu lagi guys. Itu derba kepiting baru betul. Derba kepiting tuh. Tuh, baju putih tuh. Ini udah tampung nih guys, udah tampung.
Tuan spare rod udah na pakai ya. Ngana na cumata tuh. Mat ngelasek rembu jelom tuh. Oh, masih gat. Ini kita nak pindahkan barang nih guys. Ini apa nih rumah security ini. Tidur di atas. Gat kaban ko niya. Ruben. Ate kay plywood ya. Rubus no kare plywood. Ano te kay plywood ya? Ano lubos no kare plywood? Ini orang bikin rumah di sini nih guys. Security ini. Tunggu dia potong dia punya kayu dulu tuh, ini. Dia sudah tumbang tuh. Ya ya, putim go something pasem. Go make pasem na something. Ya, you seperti pasem na blue ya dan putim. Ini rumah security nih guys. Rumah mana kemah security ya. Ini security yang tinggal di hutan. Bisa tahu? Man, belum ya break. Lu katanya good. Oke nah. Kita punya lubang nih guys. Seso operator. Ngapum drum ya, ma boy? Friend, ngapum drum. Hah? Oh, garemet, bay lo down na. Bay tikim lo down. Garemet ya. TCMT ya.
kecil-kecil. Besar berarti ni. Pergi tepi dah kita tu. Di sebelah dah. Dah nampak tak? Pergi sebelah. Muat kayu satu trap guys. Kita menggunakan Hitachi sahaja. Cepat tu. Right. Okay guys, kita nak balik ke Lokpon ya guys, balik ke camp.